Latam Harsing Tisso ahem chojun karkli. Chinthong constituency arlo Latam Tisso arong asarthe ahem Matijong niphai 27 arni arnam kethe mate chojun ase karkli pon. Non aphoi ke Harsing Tisso asarpi sarbura avophong kapanong ponlo pusi ahem aripo pen than pachini pon. Karkli along rong asarthe, habe pinpo, rong arat, don rap pen chenglok chetongdunsi mesen pen karkli pachun pon. Lapen karkli along vomut vokan mephun ase kevangji asengkan aphan mephun me-etji puta karkli ahem atum pen lamthe chepaklang pon rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta. Nelitum pini abangke nelipo lapen nelipei chevoi bi ako aphan nelitum kaparjap tekang avophong kapangbong iklo. Tangte matlo pini labangso ase karkli along rakom kechok lo. Pini nelitum laso sining richo along richo kechethok kachijir along nelitum ningkan esek kechenglo pulo tangte nelitum ke Chinthong Karbi Recho mem rakom nangchodet aphi si nelitum longri longpat lapen sari bormara rong asar si rakom nangcholongji. Nelitum Karbi ajutang ajoine pen amatsi pini ke Karbi Recho Chinthong Lindok amatsi van phun nang nang. Ko-an angdeng abanglo pini abang, ko-an avophong kechok abanglo? Nelitum abangke vophong kethok, vophong kapangbong abang. Kapangbong. Tangte labangso angbong, vophong along horhak ko-ansi do? Nelitum la non ason kapangbong along abangke horhak phli ansi pachok. Mungkin donat pen evan ke? Ingjir arlo, phili, nihu, lapen rong asar. Rong asar abangke chulinjalo labangke. Ong pen vangji, ingjir ta vangji, nihu ta vangji. Mane halatum abangke tongselo ke therikam hem ke nanghumri thekthe, lasi rong asar hem si nanghumripo, lasi rong asar si chulinjalo, chulinja pen horhak ortibuk dak nelitum karkli pejolo van-ikpo. Tangte ahem abang kopine dak abangke? Dak nelitum abangke lapen arong amen. Chinthong Rongbong Pinpo Rong Arak adunglo. Nelitum abangke Laram Tisso lo. Lapen pini nelitum along abangke rong asar ahem amatsi chojunlo. Arong abangke? Arong abangke Chinthong Laram. Laram Tisso arong. Laram Tisso arong. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.